Olemekezeka Chakwera, ufumu wanu wayezedwa ndipo waperewera. Amenewo ndi maganizo a Kalindo amene modi yawo yalero pano pa Nyasa VoiceBox akufuna kunena kuti apanga kafukufuku kwawo ndipo aona kuti ufumu wa Chakwera walephera. Ndipo pamene walephera ufumu wa Chakwerawo akufunsa Amalawi maka achigawo chapakati kuti kodi pokavota mukavotela ndani, mukavotera pa Chakwera poti ngakwanu kapena mukavotera wina based on mfundo za munthu ameneyo kuti adzatipangira chani ife ngati Amalawi. Mukuona kwawo Kalindo kunena kuti nthawi yomavura muchimbulimbuli yomavura chifukwa munthu ngwakwathu yatha. Ndi nthawi yoti pano pali dzivoterano anthu amene ali ndi mtima ofuna kutsogolera dziko lino kuti litukuke regardless of where they are coming from. So as usual, we ask you to listen to the end of the audio and then make your own conclusion as to whether you agree with Kalindo or not. Welcome to Nyasa VoiceBox, the place where we discuss Malawian politics, good governance, and the rule of law. This is Nyasa VoiceBox, your Malawi, your voices. Munthu wina aliyense amayenera kuti azinyadira ntchito yake imene amagwira. Ndipo ngati munthu sukunyadira ntchito yako ndiye kuti uli chabe. Motero kuti inenso ndichifukwa chake mamawa wina uli wonse ndimalawira kuti ndilankhule ndinu Amalawi kukuunikirani zina ndi zina chifukwa ntchito iyi yolankhulira Amalawi yoyimirira Amalawi ndimayikonda kwambiri. Ndipo palibe ntchito ina imene ndimakonda muno Malawi kuposa ntchito yomenyera maufulu. Motero kuti ndikufuna ndikuchiteni promise ya Malawi, ndikulonjezeni kunena kuti ine ndizayima ndizapitirira kunena chilungamo kukuyimirira ninu Amalawi amene simungathe kulankhula, amene enanu kulankhula kumakuvutani, enanu mumaopa kuti mulankhule, koma ine ndizapitirira kukuyimirirani, kukulankhulirani chifukwa ndi ntchito imene ine ndimayikonda. Ine ndine born Kalindo, the DC, president wa anthu osauka inu woyamba kuno ku Malawi, komanso president wa gulu la Malawi first, the people first. Gulu limene lagwedeza, gulu limene limangoyima pa chilungamo, gulu limene silitekeseka ndipo sitiyendayenda kapena kufunafuna zipani. Chifukwa ife athu ndi Amalawi, sitiyimirira chipani, sitiyimirira mpingo, sitiyimirira chigawo, sitiyimirira munthu wina aliyense. Chifukwa cha mmene iyeyo alili timangomuyimirira Malawiyo ndipo pa chilungamo, ndipo timafuna kuti chilungamocho chiziyenda ngati madzi. 2025 yasala pang'ono kubwera, ndipo ichi ndi chaka cha chisankho chimene chili chaka chovuta kwambiri, chaka cha ali ndi mwana amugwirise. Pamene tikupita ku chisankho chimenechi chimene anachipanga mwadaladala, chimene kukhale constitutional crisis chifukwa malamulo aziko salola. Malamulo aziko ndi malamulo aziko, ndipo chisankho chinayenera chikhale 2024 chifukwa zina zimuna mmangoziona amene amayenera kuti alamule kuti kuzakhala chisankho ndi nyumba ya malamulo. Koma nyumba ya malamuloyo pa malamulo iwo alibe mphamvu yokalamula kunena kuti kuzakhale chisankho 2025 chifukwa teremu yawo ya ma MP izakhala itachita expire posachedwa pompano. Ndi chifukwa chake tikunena kuti kuzakhala constitutional crisis chifukwa munthu amene akuyenera kuti alamule kapena anthu amene akuyenera kuti alamule apereke posatira malamulo kuti kukuyenera kukhale chisankho, meki ikhale ndi funding ndi a nyumba ya malamulo. Koma a nyumba ya malamulo ndi aja teremu yawo ikuchita expire posachedwa. Kodi amene atazalamule
nthawi imeneyo azakhala ndani? Nthawi zina za malamulo, inu atone jeno tayang'anani nkhani imeneyi ndi diso lapatali, chifukwa mukhoza kuzaoneka ngati ndinu ophunzira limodzi ndi majaji, limodzi ndi anthu osunga malamulo, komanso ndikuzapusa malamulo anu omwe ndikuzakulumani. Koma nkhani yayikulu imene ndabweretsa mmawa uno ndiyonena kuti inu Amalawi mukuziwa kunena kuti kuno ku Malawi timasankha malinga ndi chigawo, timasankha pomutsatira munthu wathu. Timanena kuti ife achigawo chapakati tikuyenera tisankhane tokhatokha chifukwa ife ndi achigawo chapakati. Ife akuchigawo chakumwera tisankhane akumwera okhaokha, ife akumpoto tisankhane akumpoto okhaokha, ife aku Eastern Region tisankhane aku Eastern Region okhaokha. Koma funso nkumafunsa kuti kodi mmene yayendesera MCP kuyendesera dziko lino, inuyo akuchigawo chapakati muzasankhaso MCP chifukwa ndi akwanu? Mmene Chakwera ndi nduna zace ayendesera dzikoli, mavuto amene mwakumana nawo Amalawi nonse, muzamusankha Chakwera kumene muti muzakhaleko khandi ku chigawo chakumpoto, chigawo chaku Eastern Region, chigawo chaku Southern, muzakamusankha Chakwera kapena muzakasankha MCP kuti ibwerereso mboma chifukwa chokuti ndi akwanu? Ine ndikuona ngati nthawi yakwana sopano yonena kuti ife Amalawi tizisankha president malinga ndi mfundo komanso malinga ndi zimene atichitira. Chifukwa tikaliona boma ili kuti kulichita reti, muona kuti boma ilili latipangisa ife Amalawi kuti tikhale pa umphawi wa zaoneni. Mwinaso boma la DPP lija linali bwino, limene anthu ambiri tikapita kumbali ya zinthu tinkakhala ndi zinthu zathu zambirimbiri, olo minda imene, olo mashopu, olo katundu, anthu ankakhala ndi zinthu zawo. Mwachidule tinene kuti linali boma limene anthu ankagula zinthu zawo ndikumakhala nawo, anthu ankamanga nyumba zawo. Ngakhalenso boma la Bakiri Muluzi linali boma limene anthu ankagula zinthu, ankakhala ndi zinthu. Ngakhalenso boma la Joyce Banda linali boma limene anthu ankakhala ndi zinthu zawo, ankagula zinthu zawo. Koma boma ili la MCP tikaliona ndikulichita reti, muona kuti Amalawi agulisa zinthu zawo zambiri kuphatikizapo somalo. Motero kuti kafukufuku amene ndapanga ine kupita ku Mchinji, kupita ku Nkhotakota, kupita ku Salima, kupita ku Dowa, kupita ku Nkhatabe, ndapeza kunena kuti Amalawi ambiri ngakhale olo mukasungu agulisa katundu wochuluka kuphatikiza minda yawo. Ndipo pang'ono kumene kukubweraku muona kunena kuti Malawi munomo ambiri ife sikuzakhala kwathu. Chifukwa tikanena kuti munthu iweyo ndiwe Malawi, umayenera kuti ukhale ndi malo, ukhale ndi munda. Koma muona kuti boma ilili la MCP latipanga ifeyo ngakhalenso tili a MCP wo kugulisa minda yathu kwa anthu obwera. Amwenye, Maburundi, Maruwandizi ndi amene atenga malo athu. Kusonyeza kunena kuti pamene munthu wangogulisa malo, uziwe kuti iweyo si iwenso nzika ya zikolo. Chifukwa munthu umayenera ukhale ndi malo. Koma anthu awawo atipangisa ifeyo kuti tikhale pa umphawi ogulisa ngakhale malo amene tikukhala, chifukwa cha mmene zinthu zawo aziyendesera. Ndiye nkumafunsa kuti popeza posachedwa pompano inuyo mukupita kumavoti, mukukavota, kodi mukukavota kukavotera chipani chanu chimene mmachivotera nthawi zonse kuti mupitirize kugulisa zinthu zanu? Chifukwa boma ilili ndiye latibweresera umphawi wa umphawi. Motero kuti akanakhala kuti imapezekapo nthawi imene anthu amanena kuti tiyeni tivotere mapresidenti akale, master of ceremony ndikuyima uko ndikunena kuti nthawi ino tikufuna tivotere Bakiri Muluzi kuti abwerere pa mpando. Mukanaona anthu mene akanachemerera Bakiri
bakiri abwerere bakiri ngakhale ulo bakiri wakamaenda lero oli msewu ya Malawi muno anthu amachita kumuchemerera ndipo bakiri akanakhala ndi mavoti ochuluka kwambiri akanakhala kuti malamulo amalola kuti anthu azibwereza master of ceremony yemweyo akanalamula so kunena kuti nthawi ino tikufuna kunena kuti Joyce Banda abwereze mukanamva anthu mene akanafuulira amayi pakana pang'onong'ono kufuna kuti alankhule kuti amayi atilankhule anthu akanachemerera ziko lino master of ceremony yemweyo akanafunsa so kunena kuti nthawi ino tikufuna kuti Professor Arthur Peter Mutharika abwereze koma ndiye kukanakhala ng'oma adadi abwereze chifukwa cha ntchito zawo za mmene mapresident amene wa achitira chifukwa tikunena chilungamo bakiri anayigwira ntchito yokoma ndipo bakiri amacheza ndi wina aliyense ngakhale wakumuzi kunena chilungamo mayi Joyce Banda anagwira ntchito munthu osamamuyamikira atafa zimayi anayesesa within 100 days Malawi kubwera forex kubwera mafuta kubwera magesi nyumba za asilikali ngakhale ku Chilumba Garrison nzimayi kukhala pa chiongolero tikanena za Peter Mutharika zinde iyi aiteni tizisiye achimwene awo apita Mutharika anayesesa kumbali yawo chisime chimaoneka chokuya chikapwa ndiye khaya master of ceremony atagwira microphone ndikunena kuti nthawi ino tikufuna kuti Chakwera abwereze ndikuta kuona anthu kapena ndikumva anthu akunena kuti tatopa tifuna tizipita tatopa funso ndilonena kuti kodi Chakwera anati alengezedwe ndi master of ceremony kodi anthu anena kuti tiabwereze chifukwa tu mtsogoleri uyu ndiye wationesa nyekwe mtsogoleri uyu ndiye anthu a Malawi avutika ndiye funso langa ndionena kuti popeza mmavota polingana ndi zigawo inu a Eastern Region mukavota kumuvotera Chakwera mukavota kuvotera tonse alliance zoona mukavota inu maka inu anthu amene mangosusuka china chilichonse kumasusuka kumanena kuti ifeyo ndife anthu apa Central Region umphawi umene muli nawo inu anthu apa Central Region mukavota kumuvotera ndithu Chakwera kamena kuvotera MCP chifukwa chokuti ndi yakwanu iyi ni nthawi yonena kuti abale tichite reflect chifukwa ikanakhala kuti malamulo amalola onena kuti kulitengapo bomalo ndi kulichosa mpando olo nthawi yawo isanathe amene anayenera kuchosedwa ndi awawo atonse alliance chifukwa awatu nde ationesa nyekwe mwina nthawi ija ya DPP kunkangomveka kuti kumakhala nyekwe koma izi ndiye taziona chifukwa olo nyumba ya malamulo imene kuti mwina MP apeze chitukuko ndiye kuti amene yetu apange chibwezi ndi wamkulu wa ku MCP akakhala nzimayi ndiye kuti ngati akufunanso kuti atuluke kunja maiko akunja ndiye kuti apange ubwezi ndi akuluakulu aku parliament popanda chimenezozo kupanga zibwenzi ma MP achizimayi dera lawo losikukhala chitukuko kaye ukakhala kuti iwe ndiwe wa opposition ndiye umakhala ngati umayima pa chilungamo nyumbamo ndiye kuti uziwe kuti nyumbamo so iwe sikutuluka chitukuko china chilichonse chopita ku constituency kwako khalidwe limene linayambira kale mu zipani zonse ndinayamba kuziona apapa tingokambapo zipani zimene zakhala mbuyomo zipani ngati za makamaka DPP ndi MCP mwanyanya kwambiri nsankho mwanyanya kupanga zitukuko based on relationship ya iweyo ndi MP yo makamaka akuluakulu aku ainu akuluakulu a MCP akuluakulu aku parliament
amene mmayang'anira za nyumbamo mmapereka chitukuko kwa MP ngati kapena ndi bwenzi lanu. Ngati sakha akangokukana ni chibwenzi basi ndiye kuti ameneyo basi shauli yache. Akakhala wamamuna ngati ameneyo samalankhula mpaliyamenti zokomera boma lanu, munthu ameneyo mwadana naye. Motero kuti pali ndandanda wa ma MP amene akonzeredwa chiwembu chonena kuti ngakhale kwawo kutakhala mavuto kumene koko chimanga sichipitako. Mwachisanzo kwa Gladys Ganda. Gladys Ganda anthu akwanu azunzika chifukwa chokuti inuyo munakana kulowa ku MCP. Munakana Gladys Ganda kuti muzichita support ma ideologies a MCP. Kafukufuku amenewo ine ngati DC ndamupeza. Akwerepetatu mulikhala pa mavuto posachedwa pompano chifukwa chonena kuti inuyo munakana kusapota za MCP. Kuzomba uko kwerepeta MP wa kuzomba anthu ako avutika chifukwa chokuti unakana kusapota za MCP. Ma MP amene amatuluka kunja amene woonde kuti ali pa relationship ya special ndi akuluakulu aku parliament amene ena simmatuluka muziwe kuti ndinu amwano. Kodi chitukuko chikuyenera chiziyenda choncho? Ena anu mukufuna munamiziridwe kuti mwabandalama za CDF. Sumia Sulemani kaya Ndani Sulemani wakuchigumula usamale sonawe posachedwapo akupezera zifukwa chifukwa kuti iweyo umalankhula motumbwa. Sumia Sulemani ati umalankhula motumbwa kwambiri ndipo upezeredwa zifukwa posachedwapa. Kodi zitukuko za ziko ndizimakhala za chipani? Ndi chifukwa chaketu mwina tateni tizisiyanisa pakati pa nkhani za boma ndi nkhani za chipani. Nkhani za boma ndi za boma. Budget ya boma si kukhuzana ndi kuchipani. It is a national cake. Ndi chifukwa chake mmaona ma MP ena amalankhula mombwambwana. Ma MP wokuti ndi anzeru amakhala kuti akuhonga chitukuko. Amakhala kuti akuhonga maulendo wokuti azipita kunja. Ena samakhalamo mpaliyamenti muja amati akabwera wiki ino wiki yamawaso atuluka. Wiki ino wiki yamawaso atuluka. Umangoziwiratu kuti ameneyo nkutheka kuti ndi chibwenzi kapena iyayi ndi akakhala wamamuna akupanga zinthu za ukazitape akutenga zinthu za kuchipani kwake ndikumakapereka kwinako. Muzawaone anthu amenewa. Ena amachita kumatenga ndalama kumakahonga akuluakulu aku parliament. Akalandira allowance yawo basi ulendo kukahonga. Mungoziwiratu kuti ameneyoyo ndiye kuti azituluka. Ukapolo tu ulipo tu kwambiri muno Malawi. Ukapolo ujasuna ate. Nawonso ma member of parliament ambiri wandi akapolo. Komanso inu anthu ambiri amma constituency ndinu akapolo. Pakali pano pamusanduka apa akapolo muziko lanu chifukwa chokuti mwagulisa malo anu, mwagulisa zinthu zanu chifukwa cha boma la MCP, boma limene lalephera. Ndiye nkumafunsa kuti kodi mukavotaso? Mukavota zija mmapanga zija. Konena kuti ine silingakamvotere atupere muluzi chifukwa siwa kwathu. Ine silingakamvotere Peter Muthalika chifukwa siwa kwathu. Ndikamvotera Chakwera. Ine silingakamvotere Chihana chifukwa siwa kwathu. Ine silingamvotere David Mbewe chifukwa siwa kwathu. Zimene zimukuyenera muzichose. Lero anthu akukumana ndi mavuto osiyana-siyana chifukwa cha mchitidwe umene uwu. Lero mavuto amene tikukumana nawo chifukwa chokuti uyu ndi wa kwathu. Kanga kanavundira pansalu. Ganizani mozama Malawi 2025 iyi. MCP yazuza kubwerezaso izizi ndikuziyitanira mavuto. Ngakhale anyake aku Central Region iko ndi amene akuona mavuto anyo. Mavuto. Born Kalindo, the DC.